What have you done? Or, what have you made? Beth wyt ti wedi wneud? Beth wyt ti wedi wneud? Beth wyt ti wedi wneud? I've drunk all the wine. Dwi wedi yfed y gwin i gyd. Dwi wedi yfed y gwin i gyd. Dwi wedi yfed y gwin i gyd. Have you finished? Or, are you finished? Wyt ti wedi gorffen? Wyt ti wedi gorffen? Wyt ti wedi gorffen? Everybody has helped. Mae pawb wedi helpu. Mae pawb wedi helpu. Mae pawb wedi helpu. I have eaten everything. Dwi wedi bwyta pob peth. Dwi wedi bwyta pob peth. Dwi wedi bwyta pob peth. Have you had breakfast? Ti 'di cael brecwast? Ti 'di cael brecwast? Ti 'di cael brecwast? Has Dracula died? Or, is Dracula dead? Ydy Dracula wedi marw? Ydy Dracula wedi marw? Ydy Dracula wedi marw? Have you listened to the program? Wyt ti wedi gwrando ar y rhaglen? Wyt ti wedi gwrando ar y rhaglen? Wyt ti wedi gwrando ar y rhaglen? It has rained. Mae hi wedi bwrw glaw. Mae hi wedi bwrw glaw. Mae hi wedi bwrw glaw. Have you made coffee? Yes. Wyt ti 'di neud coffi? Do. Wyt ti 'di neud coffi? Do. Wyt ti 'di neud coffi? Do. I've been sick. Dwi wedi bod yn sâl. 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 They've had a shower. Maen nhw wedi cael cawod. Maen nhw wedi cael cawod. Maen nhw wedi cael cawod. Have you looked at the car? Wyt ti wedi edrych ar y car? Wyt ti wedi edrych ar y car? Wyt ti wedi edrych ar y car? I have eaten too many bananas today. Dwi wedi bwyta gormod o fananas heddiw. Dwi wedi bwyta gormod o fananas heddiw. Dwi wedi bwyta gormod o fananas heddiw. The electricity bill has arrived. Mae'r bil trydan wedi cyrraedd. Mae'r bil trydan wedi cyrraedd. Mae'r bil trydan wedi cyrraedd. The hens have laid 8 eggs. Mae'r ieir 'di dydwy wyth wy. Mae'r ieir 'di dydwy wyth wy. Mae'r ieir 'di dydwy wyth wy. They have moved to the west. Maen nhw wedi symud i'r gorllewin. Maen nhw wedi symud i'r gorllewin. Maen nhw wedi symud i'r gorllewin. The prince and the princess have decided to break up. Mae'r tywysog a'r dywysoges wedi penderfynu torri fyny. Mae'r tywysog a'r dywysoges wedi penderfynu torri fyny. Mae'r tywysog a'r dywysoges wedi penderfynu torri fyny. The oysters have escaped, but the jellyfish is still here. Mae'r wystrys wedi dianc ond mae'r slefren fôr dal yma. Mae'r wystrys wedi dianc ond mae'r slefren fôr dal yma. Mae'r wystrys wedi dianc ond mae'r slefren fôr dal yma. Has the volcano erupted yet? Ydy'r llosgfynydd wedi echdori eto? Ydy'r llosgfynydd wedi echdori eto? Ydy'r llosgfynydd wedi echdori eto?